Şöyle yaparsan Aa, tamam. şöyle aşağı indirirsen geri çık. Tamam. Ben az önce buna bastım ama Bir daha bak. bu olsun tamam. Şöyle aşağı. Çepken Xurt. Bak şöyle yaparsan Aa, tamam. şöyle aşağı indirirsen geri çık. Tamam. Ben az önce buna bastım ama Bir daha bak. bu olsun tamam. Şöyle aşağı. Şöyle yaparsan Aa tamam. Şöyle aşağı indirirsen geri çık. Tamam. Ben az önce buna bastım ama Bir daha bak. bu olsun tamam. Şöyle aşağı indir.